Manga palanggungan ha agama Islam. Muna-muna dayn ha katan hitukbal natu' in pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi luba in pamudji kaniya, amuin nagpuunan sin katan piyapanjari niya, sarta' nag-ayuput iban nangjagahi, amuin wayruun nalipas hambuuk dayn ha manga piyapanjari niya buat malaingkan kiyarihil niya in katan mapatut hirihil, amuin di' sila makagaus sumagga' ha unu-unu na pakaradjaan. Dayn di ha lawman sin gumi ini labi luba na tuud ha adlaw gana-gana. Ha sabab yan, subay hadja in kita katan, amuin hibugsu' in ginhawa-baran, hipagtawakkal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha unu-unu pakaradjaan. Karna' ha bihadtu in butang niya di' kitaniyu mahusa' ha lawm sin kabuhi' natu'. Labi-labi na tuud, amuin di' natu' pasaran in unu-unu piyangdaakan niya kātu'niyu, iban lumayu' dayn ha katan sin piyanglangan niya. Amu yadtu in hikahalulay sin kabuhi' sin tiyap-tiyap kisulakan sin manusiya' ha lawman sin gumi ini. Labi-labi in maksud hangkan kita piyapanjari sin Allahu Ta'ala ha supaya makapagtag-ipun kaniya. Ha supaya makahinang sin puunan natu' dahun pa hadarat niya. Amuin kikilata in siya in katan nagpaawn sin unu-unu na kababayaan sin ipun niya ha lawman sin gumi ini. Jari manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, hambuuk dayn ha manga bissarahun natu' ha waktu ini dayn ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin siya in amuin nagpapanjari ha katan piyapanjari niya, piyapaghula' ha lawman sin gumi ini, iban na sin langit niya. Pag'ubus ampa siya, amuin nanaimbabaw dayn ha katan sin piyapanjari niya, pataas sin langit. Biya' sin parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pagpaanib kātu'niyu, ha supaya di' makasingud ha manga sila amuin nagkupur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Baytai sila, ya Muhammad, unu magkupur kamu pa amuin nagpapanjari sin gumi ini ha lawm sin duwa adlaw, ubus lawagan niyu siya limbagan ha lawman sin gumi ini, sin siya in Tuhan sin katan alam. Rabbul Alamin. In pagiyanun alam, amuna in inda jinis dayn ha manga piyapanjari sin Allahu Ta'ala, tiyap-tiyap tumpukan dayn kanila, pagtawagun siya alam. Alamul ins, alam sin manusiya', alamul jin, alam sin manga jin, alamul malaika, alam sin manga malaika, alam sin manga kahayup-hayupan, tumbu-tumbuhan, alam in yan katan, sarta' in yan natitimba sin Allahu Ta'ala kiyajajagahan in tiyap-tiyap hambuuk dayn ha piyapanjari niya, way malipas Dayn duun hayan in pag-ipat sin Allahu Ta'ala. In katan nasabbut pagkhidma sin Allahu Ta'ala ha manusiya' amuin laung ta nakalabi dayn ha amuin malaikat sarta' palabihun sin Allahu Ta'ala ha adlaw akhirat. Ha manga sila amuin tumayma' sarta' magluwas lungsad himinang sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sarta' lumayu' dayn ha piyanglangan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Biyayta' duun ha ini, in gumi piyapanjari sin Allahu Ta'ala ha lawm sin duwa adlaw. In duwa adlaw, ayaw kitaniyu magkira-kira biya' sin adlawan sin kitaniyu bihaun. In lugay-lugay niya. Manjari siya masamut dayn ha yadtu. Allahu Ta'ala in nagbabaya'. Bat in Allahu Ta'ala bang siya magpaawn, imiyan hadja siya kun fakan. Awn kaw, magtuytuy sa duun-duun maawn. Di' magkagunahan in waktu magpajatu kaniya. Bang Allahu Ta'ala in magbaya'. Bukun biya' sin kita magtagad. Magpajatu sin kabayaan natu' pajatuhun, awn waktu magtahunan. Magpuan tahun, di' makapajatu. Bihan. Na ha sabab yan, in duwa adlaw biyayta' yaun, di' ta makanta' ha kantaan sin kita. Bat malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagbabaya'. In maksud duun haun, pagpahalli' ha manga bariman, di' pasingurun ha manga sila nagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakas natu' na nalilay ha pangadjian natu' nakauna. Khutba nakauna, amuin siyabbut natu' in tū tumpukan sin manusiya', duun nahan simiha' in tiyap-tiyap tumpukan dayn manga tumpukan tū nasabbut sin kita. Muna in bariman, in hambuuk panagnaan, kafir, iban sin munafik, duun han. Sampay nasabbut ta, in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mapulak kanat, pa 73 katumpuk, hambuuk da tumpukan in makasud pa lawm sin surga'. Bihan. Sabab na in iyapas na sin manusiya' ha lawm sin gumi ini bihaun, amuin naghinang na sila party list ha pag-agama nila. Duun sila magbaya' ha katanaman nila. Di' sila makatanam duun ha katanaman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Na in manga yadtu katan, hisiyu-siyu in mabaya' tumanam ha katanaman niya, subay siya maghinang sin surga' niya. Dayn ha bihaun pa. Maghinang na siya sin surga' niya, iban magpaawn na siya sin alam niya, butangan niya. Sabab wayruun da butangan sin katan buwat malaingkan, lamud siya ha lawm sin piyapanjari sin Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala in magbabaya' sin katan piyapanjari niya. Amu yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Pag'ubus laung niya, piyapanjari in langit, duun hayan, sin Tuhan Rabbul Alamin, ampa in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, laung ta, nanaimbabaw ha katan sin piyapanjari niya, sarta' piyaawn niya in langit pitung lapis, atawa pitu pangkat. Pagtagama ha manga sila naghuhula' ha taas sin langit. Piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubus ampa siya nagbalik pababa' sin paghinang, bukun pagiyanun ta nagbalik siya bat kagunahan niya maghinang, in siya makapagbaya', kikita' niya in kahalan katan, makajari in piyapanjari niya, maghinang sin baran-baran niya, jumatu ha kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Sabab amu yadtu in biyayta' kātu'niyu, magkabtangan hadja siya kun fakan. إذا أراد الله شيئا أن يقول له كن فكان. أو فيكون. Jumatu, bang unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala pajatuhun. Biya' sapantun in ayat ini, namayta' kātu'niyu, ha pagtagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manusiya', sin gumi, iban na sin langit, iban na sin katan ha lawman niya, duun hayan, biya' sapantun, biya' sin paghinang sin kita amuin limalahil ha lawman sin gumi ini. Kakahinang sin manusiya'. Bang kaw maghinang katanaman, labi-labi na biya' bay, in muna-muna patindugun mu in amuin tindugan sin katan kapanyapan sin katanaman mu. Pagtawagun sin anggal Islam nga foundation. Amuna in, ini laung ta hag niya pahugutun harap pa lupa' ha supaya di' maginggu' sin unu-unu na alamara paratungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kira-kira sin manusiya' di' yadtu mahibal. In Allahu Ta'ala labi in ingat niya dayn ha katan. Na, pag-ubus laung niya ampa siya, ha lawm sin duwa adlaw, najukup na in gumi, ampa na siya, laung ta na naimbabaw, pataas sampay piyaawn niya in pitung lapis langit, pag-ubus ampa niya iyubus in pagpapanjari sin gumi, amuin biyutang na in kalangkapan katantan, biyutang na in kagunahan sin manusiya' ha lawman niya. Sampay amuna in piyaawn in manusiya'. Bihan. Sabab bihadtu. Biya' da sin kita, bang kita maghinang, awn hinangun ta, sakira-kira in yaun tiyatali' ta makahinang katanaman katu'. Jukupun ta in panyap kalbut pajatuhun duun ha lugal yaun. Amuin kagunahan katan sakira-kira jukup siya, way kulang. Bihadtu in, labi in Allahu Ta'ala ha bihadtu in kahalan niya. Di' natu' yadtu laung ta, amuin kahinduan in Tuhan natu' Rabbul Alamin. Adapun kitaniyu in humajat sin panghindu' dayn kaniya, kumawa' sin katantan pangadjian. Na duun ha ini, amuna in kabayta' sin Allahu Ta'ala, ha parman niya, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ha ayat ini, biyayta' sin Allahu Ta'ala ha manga malaikat, sarta' pabaytaan sin Allahu Ta'ala in ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin manga kabtangan ini, ha supaya makahati sila iban makatagama sila sin ginhawa-baran nila, sin in puunan nila dayn ha manusiya', papanjarihun sin Allahu Ta'ala magkhalifa. In hati sin magkhalifa ini, amuin laung ta magdarungan ha lawman sin gumi ini. Bukun sadja laung ta ini isa-isa sin apu' natu' Adam. Panagnaan hinang sin Allahu Ta'ala khalifa, buwat malaingkan laung sin manga sila magtatapsir, amuin katan mag ini sinublihan. Ubus dayn ha hambuuk, mamarinta bihan, magdā sin hikahatul sin lawman sin dunya ini, ubus yadtu bang mapatay gantian na isab sin dugaing sin dugaing, in pagtawag kanila yaun khalifa. Mayta', sabab ubus sin hambuuk mamarinta, yadtu na isab in mapuas dayn kaniya mamarinta, ubus dayn didtu ha yadtu magsunu'-sunu' na hadja, mag ini puan tahun, kawhaan tahun, gatusan tahun, atawa pila-pila na in abutan sin pamarinta yadtu. Bihan in kamaksuran niya dayn sin amin ayat ini. Na duun ha ini, laung sin manga malaikat ha Tuhan natu' Rabbul Alamin, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Laung sin manga malaikat ha Allahu Ta'ala, unu ya Allah, magpaawn kaw ha manga sung mu papanjarihun yan, paawnun, hati niya dayn ha manga manusiya', ubus in hinangun nila, maghinang hadja kasatuan ha lawman sin gumi ini, kahiluhalaan ha lawman sin gumi, mag-asag dugu' ha lawman sin gumi, sumulang ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' magsulang-siyulangi ha lawman sin gumi. Jimajatu ini. In manga ini bichara sin manga sila magtatapsir, in kabtangan duun ha ini sin manga malaikat, Sumagawa', in kamattanan niya, bukun in malaikat biya' sapantun niya ini amuin umutas sin kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Buwat malaingkan in yadtu, pasalan laung sin kaibanan mananapsir, awn jimatu ha lawm sin gumi nakauna dayn ha pagpapanjari ha manusiya'.